Tawa. Kung sa may pananaw nimo, iguhit diri guhit diri nya. Tawa diri nya dili tupong. Tawa. Tupong dili. Dili no. So gubot imong kinabuhi na kay pangarap pero na mga babag. No? Tinuod di ba? Tinuod no. So ang kwarta nimo dili ta magsugid. So ang kwarta pag mahawid ka makumkum nimo pero mabuhi ra nimo maabot ang pan nay adlaw nga mawara sa imuha. Tinuod di ba? Tinuod o ano? Kini mo ni pagkataasa kayo, no? Palad perti taasa. Di ba? Oh. Tawang ako ha tutuki ayo yan na ra mo ha yan na ay go na ha na ra ana tawa ha tawang ako imunot dili tupong no ay dili tupong mo ha tawang ako tupong dili ha tupong ba mo tinud nga kay sakit no kay sakit no kay sakit sa physical kay sakit sa spiritual no tupong man di ba tupong ko diha tupong ngimo tupong dili dili no, may sakit nga, nakay sakit yun, tinaguan. So, okay na.